carta. Dile, dile. Eso. Venga. Pues no repitió ahí. Ya lo sé, ya lo sé, deja. Dilo. No, no, no. Venga, que lo grabo. Ya, ya lo sé. Por eso. ¿Eh?